Bona tɛ́ na bona yeye ndedi nzolo na musango ɓá ɓɛ́ ɗoŋgo lásu ó dina lá tɛ́tɛ́ múna na mudi musangi. Amen. Ónyólá jówɛ lásu wɛ́ŋgɛ di malalanga kalata miniya miniya bepasi benɛyi mwembá mwá ɓá na milálo. Bíáná di maláŋgá mɔ́ e sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí lɔ́ŋgɛ ó kálata sú nyá miyéŋgé nɔ́mba mwánɛ́ na myéŋgé míneyi dina lá Yesu njika bwâm. Dina lá Yesu njika bwâm otoilanu tube sese matimba jala bwâm bongo bomasumwɛ. Yesu diwiso la mudi munu medi diongo mananyola batu wedi o ndenge eloko dikomlam na mutatedi musungedi Yesu kinge prisi mutopedi longenge yam nasu. Wande na mapandiseno kasa yene longi na manamsedi na longo etum na benowe. Amen. Minia bepasi beneyi mwemba mwaba na mlalo tata mulema mongo buka mambu mese ebanja otende longe di mabusano. Amen. Muna tete muna yeye jomele la Yehova onyola mulema mongo onyola mulema mwam na ditate mo buka mambu mese dibendieke itenge mambu di matatano olongela su mona mulema mwasu ditate mo buka mambu mese na mwena lambu nyabobe asila na mo nde nato mope musiwanda nge titi ka po ka ndotango nya longe. Tata la mulema onyola nika nde Kristo akwalisa no biso na seto nje masole nde nje mabuse. Jombo tena si di menene ni nyolo e makeka no tata momene nyola su. Eididi nje di maboiseno nde oteten dibadi momene di mabole bolo bola iwiye na mbindo isi ja biso teten isi takise peto biso teten. Nika nde dibela beno otata mlema masu. Atata ndimo ni alaloba. Tata ndimo na dibanganela mongele mabwam. Ya tata ndimo na elongi. Oh, mlonge ngosomo ata kwala na eyala ndolo edolisenga. E na bata ndena eyala ndola loba moso tobo tobo. Ye tena okusimsima mwa bia loba. Eyala ope emabole bola tobo tobo tete nango elongi pe emalongo be onyolao ebola ntike. Momene anamse eyalao Ongwane biso na ditimbisɛlɛ milema masu kengɛngɛ ka munda mwa Eden. Amen. Tete na mabola wa masoma unyule ya lubolino biso emombo yende milema masu wamumene benga jomele biso nde na liye biso ngeya odibangane na sabangane mo o Kristo Yesu sango. Ngai longi nde disi bobise nde biso mene dimene ebe ponda ese na milema masu mbende mpololo malunge na milema masu mbende paradisi. Tongana ni kandi di mabeno lunge di mawele no pe bwane lungo bolino biso mnyenge. Odialongo nunye beboa. Odialongo tete nune nye na nye obowe. Odialongo nun mabwenjai. Odialongo asango nunye na nulondi na nyongi. Odialongo mkusa na munanyue. Odialongo mboa sute. Odialongo tete. E odialongo ekombwasu nde na mwemba mongo ongwane biso na ditimsele milema masu monda mwa Eden na diwele pe o wane ya baba mapolise wa mo o bitemedi bese o Kristo Yesu sango. Amen.